Hello family members, welcome back to my another video. Moi apni khan ke bishi miss kuri thakishe, hoile moi video ahibole napara na thakishe. Kile mane moi Chennai te 6 months karne moi la Bible training thakishe, to 6 months course thakishe moi laga. Tene moi Chennai te thakishe, etu karne moi videos anibo para nai. Moi Dimapur te ahi kena bi 1 month nishina toh hoise, hoile bi moi special video moi la sathi khan logote loi kena upload kuribo koina rukhi thaka para olop late hoise, to sorry. Hoile bi apni khan moi videos upload nakurishe koile bi moi la subscriber kiman ase, apni khan nahili kena kiman jon ase, etu khan para moike rukhi thaka para bishi thank you all. Apni khan support karne moi aji bi aro ahi ase koile etu bi janai di ase. Aro moi la sathi khan yate duita thaka toh apni khan dikhi thakibo, moi la videos bi ahi thake. Aro bi notun subscriber khan karne koi di ase. Then moi la left side te thaka toh hoile toh Alang ase tai la naam toh, aro tai la channel toh hoile toh 29K punchi na ase. To tai la channel name toh hoile Alang Wangshu KM ase. To jaina morom para subscribe, share kuri dibi, tai la bi 30K punchai dibi koina apni khan ke etu bi request kuri ase. Aro etia moi la right side te ase, tai la naam toh hoile Among ase. Tai la channel name toh hoile toh Among Entertainment ase. Tai la special video khan toh ki ase koile toh, moikhan VI khan para kineka sports khili, nohole kina ball khili, nohole ki khili, etu la activities khan ahibo. To tai la te jaina morom para subscribe kuri dibi. Tai la toh hoile chutu family ase. To apni khan milai na tai la family dangor kuri dibi koina etu bi request kuri ase. Tai la toh hoile moi la description te tai la link, channel la link bi hali dibo. Jaina tai la bi support kuri dibi koina koi di ase. Aro moikhan duijun aji kobo la toh hoile toh Nagamese la etu moi la Sir David laga gana ase, Public Leader la etu tai la gana ene cover kuribo koina, moikhan practice bi alak toh kura nai. Achanak para ena aji log pai na kiba kura ase aji. Purana gana ase koina ekbar huni, ekbar duibar huni na hi practice kurina kura la ase. To mistake bi hobo, ki bi hobo, hoile bi mane ene moi la fun time nishina aro videos nana bi bishi deri hoise etu karne ene ena hi prepare kura ase. To next video te bi aro ahibo. Aro notun viewers thakishe koile to subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi aro comment bi kuri dibi. Na etia moikhan gana kuribo, to etu gana hunibo. So, thank you. Kunuba public leader bonabo, nijor pet karone nabhabibo. Busti la gari te ahile bi, nijor choka karone hi bhabi. Ketiaba kam kuribole hoile, eku najana public age te. Public leader khan toh raja nisna, khabole time te public pauri jai. Kon manu public leader bonabo etu laga pitu ekta area pura khabole duta ekla khai di, ekla iman khai dile, dusra manu khan tu ki khabo? Thali huru bonabi, public karone bi bhabi sabi. Area laga fund khan ahile tu nijor laga ghor hi uthai dibo. Itu bachile wall uthai dibo. Aro bacha tu pet te rakhi di. Public khan ekbar bhabi sai lobi. Area laga poisa sukai kena public leader khan laga pet itu area poisa pra pet phuli jaise. Kon manu public leader bonabo itu laga pitu ekta area pura khabole duta ekla khai di, ekla. iman khai dile, dusra manu khan tu ki khabo? Thali huru bonabi, papi karone bi papi sabi. Papi karone bi papi sabi. Thank you. God bless you all. Bye, guys.